hacia atrás porque hay que preparar un poco la escena para celebrar... Quiero celebrar el lanzamiento del nuevo disco de Marta, ¿Sí? como a mí me gusta. Bueno, madre que mía. es, como sabéis, con una buena explosión. Sí. Entonces, Ya me lo que estoy vamos a hacer, oliendo. venid aquí, lo veréis mejor. Lo que vamos a hacer tiene un poco de peligro, por eso estamos tomando tantas precauciones y tanta protección. Quiero avisar al público que me tienen que hacer caso en lo que voy a decir para que nadie corra ningún riesgo. Vamos a probar qué es lo que pasa si hinchamos un balón de baloncesto hasta que estalle. Por encima de sus posibilidades. Sí, y una cámara de tractor por encima de sus posibilidades. Y me gustaría que fuerais apostando cuál es el que suena más de los dos. O sea, vamos a medir los decibelios Madre al estallar un balón de baloncesto y al estallar un neumático de tractor para medir cuál de los dos hace más ruido. Esta es la cosa que tiene su emoción y luego aparte vais a ver que tiene bastante más peligro del que parece a priori. Sí. ¿Empezamos por el balón? Venga. Marta, ¿Apostáis por el balón? Yo ¿O por la... sí, el balón. ¿el balón? Sí, sin duda. Yo creo el balón. Bueno, no, ahora mismo apuesto por el balón. Pues vamos a ello. El hombre de negro le El tiró de público, la por capa a favor, Madonna. taparos con las manos los oídos fuertemente porque realmente suena muy fuerte. Vamos y allá. abrir un poquito la boca. Tenéis que taparos los oídos y abrir un poco la boca para que no estalle el tímpano. Vamos allá. Gracias 1, por venir al hormiguero. 2 y 3. Ahí vamos, le voy subiendo la potencia. Madre mía. Dale. Atención. ¡Madre mía! ¡Wow! ¡Qué pelotazo! ¡Está el vecino! ¿Estamos locos? Esto es lo que nos ha quedado. ¿Estamos locos o qué? ¡Wow! Madre Bueno, mía. pues si... Mía, pero... ¿Cuánto hemos hecho de ¿Cuántos decibelios hemos llegado? 96,9. 96,9. Bien. Vamos ahora con el neumático de tractor. Vale. Si ha sido ese el balón, por favor, hacedme caso ahora. ¿De acuerdo? Vamos allá. ¿Más fuerte? No. Creo yo que no. Creo que el balón es más pequeñito, pero más... Pero no lo sé. Me voy a ir escondiendo, ¿eh? Vente un poco para Yo me atrás. voy a acercar allí con vosotros. Eso te lo llevas a la piscia ahora y no veas. Como un superdón. Marta, ven. Aquí ya estamos bien. Así me gusta que os pongáis. Parece que se hincha bastante. Sí. Tapar los oídos y abrir la boca. Y cerrar los ojos también. Subir un pie. Hay gente que se ha tomado muy en serio lo de abrir la boca. Es que se tienen que abrir la boca. Pablo lo sabe porque es valenciano. Que la fallan aquí con la boca abierta, Pablo. Por supuesto. Por si alguien te mete droga en la boca. Por si te viene el caloret. No está muy grande. ¿Tú qué dices? ¿Que falta mucho o que falta poco? No lo sé. Marta, ven. Marta está ya muy lejos. Marta se ha ido directamente ahí detrás. Cuidado, Marta. Eso es muy grande. Es de un tractor. Ahí está. Wow. Madre mía. Suena menos este, ¿no? Sí, ha sonado como... A mí me ha parecido mucho menos. Yo creo ¿A que cuántos con el decibelios primero. hemos llegado con la rueda? 97. 97,2 Daguti. Pues Wow. muchísimas gracias, ¿Qué le Hombre iba de a decir? Negro, por estas experiencias.